Hello friends, lam sundarona ane channel. Sing Tripura hastewo Tripura sorong bisingo sar komo kolai simi tapsu jora sing media hani nugui phaika TV channels nugui makha kok Tripura chini khorang srangtati abai nugui phaika tabungni o jora hangkai TV channel asung naijaglia kami amsai krung amsayo no tabu TV ro cable asa cholia tabu hangkai blackno social media cholewo YouTube Facebook Instagram abuni bagai tahu Tripura hasto beleknya news channel bangkha YouTube channel simino khulugai news channel ninyo salogoi tong phiaba amo kaham kongno abuni bagai tabu kubungma Tripura sarno musumani bagai shock tongmani bagai jani jai news channel khulugai publish khlaio aro bisingo tabu ojoro beleknya munggenang dara modu Sindara modu bini video na hekai asaka aranango 30 minute video phano puila chim paithok jarnayo kitchapane skip khaya kare amsuk klai naithok amsuk klai interesting hasen joto lukron sadok bini je video klai mani je bini content te bini je kok samania bebangno sak kaham te hasen joto lukron sadago modu sakanya boiso to arana jago bale interesting bini sumoro haini bagai tabuk Tripura hastewo joto trending hungkai live mo tv ni unar sini dara modo belekai bo ojoro bini YouTube channel bo growth engkha income bo increase engkha popularity bo increase engkha belekai ta bo sini jak to Tripura hastewo ngi tabu na di sing da modo ni jesi video phano viral ngo bin aikini kasam video phana viral ngo tamuni khlai bini video sadamoni bagai live mo tv khana kan joto bro interest nangjago angbo nangjago kubung bor nangjago phiaba o jorao kai belekino bokisa kha khamjak kha baijak tamuni hingke Facebook rogono kaisa nukhna memes snamjak memes ahin saimia abo viral jak noro nugui mangkhna Ani basara eksai thujak sung eksai thujagia sung tui khulai dong. Sam khaito tui khui dong. क्या बोला तूने o memes viral man jagulo tabuk Tripura bosongni phajingtui Tripura community ni phajingtui damutuno pressure tongkha damutuno kwbangma comments khai tongkha hamya khai tongkha jepro o memes viral ngo aprun simino Tripura community ni phajingtui podre pod push rok nugui mankha noro nukhana screen no omo hai push rok podre pod a channel ni bisingtui hamya kha omo hai khaija hne kwbangma push nugui mankhana kai sing obo kubai naini kha hingkai sing nugui mano live mo tv o a full video tong tangbo tong a full video mungsa kebni dofani kokno hame samani nukjagya main ke omota mangkai orobo je abo hai je create khlainai communal create khlainai kai je memes namnai je memes namnai sabo saimia bo tamun bage a memes namka saimia bo bujliya na je a kokthai samano bo okokthai tiye memes namka ti khelai tolai samano bo alada negative mind habai negative thought tol thaka haini bagainya a memes bo namka phiaba je aboni meaning kai tui khiblai tolayo mani Tripura kokbai a kokno se barasa clips no tanai shorts nambai memes nambai viral khlai tongo aro damoduni kuno saya krai phiaba tabuk live mo tv ni je owner damoduno kwbangma boro hamya hini tong bengayo kaisa dofani kokno bengai rok khnai sing nugui mankha kwbangma bo sungjaka nung reporter ta youtuber hino ni rogo bo sungjaka phiaba reporter da youtuber da abo to sungnani jatoni no gutong power tongo iba ଅଧିକାର tongo joto sungthai khorsa tag media by reporter joto borono ta phunai khayo keu phan tawo camera koto tui balai report khlaya joto phone sagaina khayo ang je ornukung mani hingkai damodni kun chaya krai je a video no tija alada tui ang saimia bine sasa saya je a video tui je o memes no tui hingkai damodni kun chaya krai je memes namnai bini saya bonose Tripura dofani je community ni borok bonose romanango angkha khlaio omo hare keptas namdi tabo belakin ain kora je memes namnai snamni thikno kaham nai snamdi muni kor sanai phiabani no omo hingkai kaisa dofani kokno
tole kile ma haikleyo kaisi da phani gongno beng ma haikle pia omo black ke saya kleyo je memes na mui tongnai nge sing te kis nukui makha recently omo ke ang omo na social media ni power na je sini super hero 2018 bisio trend ni kabungma lukrono katriwi banchi runai sini dara sapon bo sakri khlakya gopen phete sakri mangkha sakri khlakya abuni yagulo 1 year hai office thangya sakri khlaya khorsa borok bini bidino facebook upload khlakya je param borok bo kam khai chai temoni a video viral ma yagulo kabung borok boy malakya thangka phiaba social media kri hingke tinta sapon office thangla kamo kaham advice mangala kamo je bini bokhro de lasimung tongmani abat tongui tongkamo social media kri hingke tini social media tongmani bagai sibo bono bui hamjago tabo black real hero ni tabo bono kabungma borok hamjago haini bago tini bono hamjamon bagai social media salakya video viral kha kaham advice sikha bo tini taisa miyawo botaisa office join khlaika bini live ta brightness nai rang phanjai kichai misa puilao rang mai mano tam hingkai sakri khlaimo kaisa criteria tongo kaisa right tongo o right no kebo mania ngui maya je mania bono salary mayango abo taspon kisa mayang nayo am kunungya next month simkanyo nang a salary clean khman thanai hingke obo hingke social media ni power